Naimbag nga agsapa kada kayo amin nga kakabsat nga ayayatem dita Pilipinas da kayo amin nga agsapa tatta ken amin dagiti countries nga rabii itatta nga oras kabkablaawan da kayo amin itinagan ni Apo tang Jesucristo sapay kuma tati ayat ni Apo Dios iti panarabay ni Apo Dios ket adda iti tunggal maysa kada tayo amidst daytoy nga pandemya nga intayo paglaslasatan amok nga adu iti madandanagan amok nga adu dagiti mapoproblemaan adu dagiti panpanunutan tayo nga nagduduma nga magyaman tayo ayaten nga kakabsat adalata iti gundaway nga ipalubos na tapno iti kasta mabalin tayo nga kakabsat nga kakadwa manen iti daytoy nga gundaway tapno agmaymaysa tayo nga agkararag agmaymaysa tayo nga agadal kadag iti sasao ni Apo Dios nga isu daytoy ti kasapulan ti kararwa tayo. Ket kayat ko nga awisan da kayo amin nga ayaten nga kakabsat anyaman ti ayan yu tatta nga gundaway anyaman ti kabibisyan nyo, awisen da kayo iti numabiit nga gundaway. Tapno agmaymaysa tayo nga agkararag para kaditi pamilya tayo, agkararag para kadagiti trabaho tayo, agkararag para iti biyag tayo, agkararag para iti simbaan nga ayan tayo, ken anyaman dagita nga concern ayaten nga kakabsat, ngayon tayo pagdandanagan wenno bakbaklayen, ket adda iti namnama iti likudan amin dagitoy. Ket i-introduce ko kada kayo iti maysa nga napintas ngin tayo aramidan iti daytoy nga tawan kas isagana tayo iti biag tayo iti pamilya tayo no anyaman ti ministeryo nga ipaay ti Apo kada tayo ket isagana tayo kakabsat iti biag tayo kas agmaymaysa tayo nga intayo lagipan kumadaytoy kasanok apagbalinan. Daytoy nga tawan 2020 nga nabunga ken nabaligi kas maysa nga anak ni Apo Dios. Ket ayaten nga kakabsat addapay tinamnama. No makita yu daytoy nga silaw isu iti mangpalagep itunggal maysa, tunggal pamilya nga nakatsun iti daytoy nga aldaw. Addapay tinamnama. Anyaman dagita nga paglaslasatan tayo ayaten nga kakabsat. Addapay tinamnama. Itinagan ni Apo Dios. Kaya't kuman habang dingdinggen tayo, daytoy nga kanta, lagipan tayo man daytoy maysa nga saludsod. Apay nga tamay saak nga nakalasat ken naikan iti biag iti daytoy nga 2021. Ayaten nga kakabsat o modyo ki anila ananila jo. Adu dagiti pamilya tatta nga 2021 nga nakurangan. Gapu adda dagiti imon una jay langit. Adda dagiti natay. Gapu ti nagluduma nga rason. Ken ti dadduma ket gapu iti daytoy nga pandemic wenno COVID wenno kunada nga novel coronavirus nga simmangbay iti tiempo tayo. Ket iti kapintasan nga saludsod, ngin tayo kumalagipan, habang dingdinggen nyo daytoy nga Ilocano nga kanta. Ket apay nga taapo, tamay saak nga nakalasat, may saak nga inikam ti gundaway, nga nabiyag iti daytoy nga 2020. Apay nga Apo tulungan ak tapno mamwak. No anya dayta nga panggap mo iti biag ko.
Kakabsat, awisin da kayo, ngay meditate tayo dito nga kanta. Kit kalpasan na, agmay masa tayo nga agkararag. Kit irugi tayo nga agadal. Ayaten nga kakabsat. Ibiyag ito'y lubong, awang di maayna. Agpaiso kakabsat. Kristo Jesus, awan ken ka. Kastoy tibiyag ti tao. No awan ni Kristo itibiyag na. Ato nga kinabak na, dunteng do ti tiyempo, nga mapukaw na. O Jesus, ang yaman na, ay matap na lupang, napateg na darang, mas pasol ko na ugasan. Puso kang panuno, inka dinalisan, dinaliwang kitang bana, iti na inlangitan. Yaman tayo kakabsat. Kanya ang Ay Diyos. gusto malaunay nga paiso, yak di may isa makumpunang at Kristiyano. Dumaw dawel dumaw, dates man ti tiyempo, ragsakal na at talinaen, panunod ken puso. O Jesus, payaman na, ay matap na luptan, napateg na darang, paspasul ko na ugasan. Puso ken panuno, inka dinalisan, dinaliwang tibang bana, iti na inlangipan. Ngarog kapsat ko at lunen di tapuso, bukbuk nga anak ti Diyos ang namanswan. Rinaw tapuso ang tutok ko anak ko lugtang, ket pastegen makuman. O Jesus, pagyaman na, may matap na lupang, napateg na darang, mas pasok ko na ugasan. Puso ken panuno, inka dinalisan, dinaliwang tibang bana, iti na inlangitan. O Jesus, pagyaman na, ay matang na lupang, napateg na darang, mas pasok ko na ugasan. Puso ken panuno, inka dinalisan, dinaliwang tibang bana, iti na inlangitan. Dinaliwang tibang bana, iti na inlangitan. Dinaliwang tibang bana, iti na inlangitan. Ayaten nga kakabsat. Dawatik man, tin tayo amin panagdumog, iti panagkararag. Naindaklan, nadayag, kinatantanok unay nga Diyos.
nga pagsaserbian mi iti daytoy may maysa, ngayon pabulod mo nga biyag kada kami. Salamat Apo, tamaysa kami ngayon ikam iti biyag. Iti daytoy Apo nga tawen 2021. Apo ammumi nga adda ti misyon mo iti biyag mi. Iti pamilya mi, iti komunidad nga ayan mi, iti iglesia nga nikam kamingan mi. Kinanyaman Apo dagita nga misyon, nga ipaaramid mo kada kami. Sut gapo na nga inikanda kami pa iti tsansa nga nabiyag ken nakalasat, iti daytoy Apo nga pandemya. Tulungan da kami kadi Apo nga maawatan mi. Kararag ko Apo dagiti amin nga iten nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway. Anyaman Apo ti ayanda nga lugar. Anyaman Apo Dios ti kasasaad nga mapaspas saranda iti daytoy nga gundaway. Apo nga man nakabalin idawat ko kadi nga yunat mo ti man nakabalin nga imam. Sagidam Apo Dios dagiti adda ti hospital. Dagiti adda ti balay da Apo nga matmaturo ken sakit. Ipakitam ka di Apo mamingsan nga sika da kami ti rason Apo no apay imay ka iti ditoy lubong. Nagsagaba ka ken natay ka. Nagsayasay ti daram Apo Dios. Gapo iti ayat mo kada kami. Ket Apo Dios agyaman kami kay may ka ditoy lubong para ti amin. Natay ka para ti amin. Nagungar ka, gapo iti amin, kit agsubli ka manen, ti mamingsan nga daras para iti amin. Kaya't nasawin Apo, awan ti maidumduma iti sangwanam, ubing bakit wino lakay, at daan wino awan ti adal, anyaman ti kulay na, anyaman ti pinagdaanan na Apo iti biyag. Amumi Apo Diyos nga ayatenda kami amin. Sut gapo na Apo nga iti deto nga gundaway, agmamaysa kami Apo nga agkararag, agmeditate kadig sa saom. Ket tulungan da kami kadi Apo nga makita mi, madiscover mi. No Apo anya ti misyon mo, no apay inga natatakit si bibiyag kami pailaing. Ammo mi Apo nga adu dagiti mabalin nga pakatayan mi kuma. Malaksid iti daytoy nga pandemya wenno COVID, mabalin nga aksidente wenno sakit nga daduma. Ngem Apo ti saludsod mi nga dakkel. Apay Apo, tasibibiyag kami pay. Amumi Apo Diyos nga adda tinimbag, nga misyon mo iti panabiyag mi. Tulungan da kami habang adda pay gundaway mi, nga mga ramid, no anyaman Apo Diyos, dagiti paaramid mo, nga anong itong galmay sa kada kami. Ikararagak dagiti amin nga dumdumngeg, dagiti young people, dagiti agtutubo, dagiti amakin inna, dagiti elders, dagiti deacons, dagiti ministro Apo nga kakabsat nga may warwaragawag sa saom. Ken anyaman Apo Dios nga dumanunan na daytoy nga broadcast. Ikararag ko kadi Apo ti panangilukat mo. Iti na espirituan nga pannakaawat mi. Tapno Apo dagiti sa saom kit adda ko mati lugar na. Iti biyag mi. Ken adda lugar na nga mangbalbaliw. Iti destinasyon mi. Dagiti Apo dalan mi. Ket maiturong ko Apo iti pinanggap mo. No apay nga inaramid mo, ken pinaswam da kami nga tattao. Apo nga man nakabalin, ikamang ko ken kadagiti oras nga usarin mi. Binisyonam kadi Apo, dagiti sa saom, nga dumanon kas implanum nga maaramid iti daytoy nga gundaway, gaputa ammumi nga ti saom ket saan nga agsubliken ka nga ungaong, ngem Apo Dios i-accomplish mo, no anya ti panggap mo, no apay ti daytoy nga gundaway ket mamingsan manen, nga maipatangatang ken maidanon, kinabalitukan ken nadayag nga sa saom, kadagiti amin nga lugar, dagiti amin nga puso Apo, nga makaawat kadi sa saom Apo, agbiag kuma ken pabyagan mi, aging gana nga saan ka pay nga nagsubli, habang ururayan mi Apo sika, kayat mi Apo nga isagasaganam iti biyag mi. Salamat Apo ti pangaramidam. Ket dadailam dagiti Apo amin nga panakabalin ti sipnget. Tapno Apo Dios dagiti sa saom kumanga kayat mi nga dinggan. Ket makasangpet Apo Dios nga kasta. Dawati mi dagitoy itinaga ni Jesus nga anak mo ken apo mi kunatayo amin iti
Amen and amen and amen. Kakabsat sakbay nga agtultuloy tayo, kayat kuman nga kablaawan iti maymaysa nga inak nga daday di krino tata di lutwad ken ijay apukok at least nga nakitak ti apukok iti daytoy nga edad ko. Benisyonan da kayo dita mama bayaw Ernesto Erwin dita Quirino kanda kayo amin nga patpatgen nga kakabsat dita Quirino province. Inayon ko met dagiti adat Isabela, da kayo nga adat Ifugao, da kayo nga adat Baguio City, dita Manila, dagiti amin nga adat abroad, dita Saudi, da kayo amin nga kakabsat nga agdingdingeg kadagiti mensahe ti Apo. Bendisyonan da kayo. Ket sapay kuma tagtultuloy nga agbaligi tayo iti daytoy nga 2020 babaen iti asi ken parabor ni Apo Dios. Ayaten nga kakabsat iti napalabas ket inadal tayo no kasano tayo nga irugi nga nabaligi daytoy nga tawan. Ket itatta adda tayo iti maintenance saan laing nga irugi. Ngem adalen tayo met kuma kasano tayo nga pagbalinan nga nabaligi ken nabunga manipud ti January inggana nga malpas daytoy nga tawan. Ket may saka kumakabsat ama ina nga mangibaga at least inaramid ko iti mabalin nga aramidek ket nakita nariknak dagiti parabor ken asi ni Apo Dios kanyak ken ti pamilya ken urapay ti klan ko madaydayaw ti Apo. Isut gapunang no dagita ti sasaludsod tayo kasanok nga ta pastor nga pagbalinan nga nabunga ken nabalaygi daytoy nga tawan. Ngayon palubos ni Apo nga nabyagan mi nga pamilya ken nabyagak no may saka man nga naglasat iti COVID, may saka man nga nagpositive, may saka man nga limasat ti aksidente, anyaman dagiti nga naglasatan tayo ket nailasat tayo. Ket adda tayo ita at daytoy nga tawan. Adda kumamisyon nga panpanunuten tayo, nga aramiden iti biyag tayo. Takunana ti sao ti Apo, the world without vision perish. Iti kanuta tao, the world nga tuktukuyo na ijay, ket saan nga daytoy literal nga lubong, ngem dagiti tao nga daytoy lubong. Nga awan kanu ti kaplano-plano da iti biyag da, ket madusa da. Nagladingit dayta nga damag, han mo pa lang in badik ti sakam, may sakan nga nadusa, ngamin awan ti planong. So nga kunana ti Proverbs 16:1, agplano ti tao, ket ti Diyos ti mangiddeng. No awan ti planong itatangatawan ayaten nga kabsat. Anya nga iti bendisyonan ni Apo Diyos. Saan nga mabalin nga kuna tayo nga unkan nangamong hi Apo Diyos. Amumet niya Apo Diyos ti kasapulak. Amunamat ti kasasaad ko. Saan nga umanay diay? Masapul nga kasla tayo iti anak iti ama. Nga numampay amun ti ama ti kasapulan ti anak. Ngem may mayat nasaya at unay. Iliwan ti ama no makifellowship ti anak. Ket ibagana jay eksakto nga kasapulan na iti biyag. Iso nga tata nga 2021 no kayat mo nga nabunga ken nabalaygi kapsat ken gayam. Masapul nga irugi tayo kuma nga adda ti saludsuden tayo ti bagi tayo. Tapno malukatan dagiti pannakaawat tayo, irugi tayo kuma nga saludsuden iti bagi tayo dagitoy nga sumaganad. Kadwa anak kakabsat, tapno padasen tayo man nga kitain through the eyes of faith. Kunada nga bird's eye view,
Kasla inlukat mo jay tawa ti balayo, ket siripem, ket buybuyaem ti biyag mo. Anya nga ta ti pagbalinek after this year. Anya nga ta ti pagturungan ti pamilya. May saak nga nabayag nga Kristiyano. May saak nga nabayag nga namati ken ni Apo Diyos. Song leader ti simbaan. May saak nga Sunday school teacher. May saak nga Bible study leader. Ngem no i-evaluate ko ti biyag ko. Kasla awan iti madangan na. Kasla isumat laing nga isu. Mabalin kakabsat nga addalang dagiti banag nga kasapulan laing nga may kanti pansin. Kasapulan nga may kanti atensyon. Tapno agbalin kumanganan anay tayo iti sangwanan ti Apo. So irugi tayo man kakabsat nga adalan dagitoy sumaganad nga sa saludsod iti bagi tayo. Umuna kakabsat nga saludsod ket daytoy. Anya kadi ti punto ti biag ko ditoy daga. Adda kadi tinamingsan ama ina. Kakabsat nga agdindingag nga sinaludsod tayo daytoy nga maysa nga seryoso nga saludsod. Anya kadi ti punto nga talaga. Ti biag ko ditoy daga. Kastoy kadi mangmangan umin-inom agtrabaho agsweldo mga sawa agpamilya ket malpas ti biag. Kastoy kadi kakabsat iti picture ti biag tayo. Kasta kadi ket dijay laing kadi iti punto ti biag tayo ket dumanon ti aldaw irikip tayo daytoy mata tayo ket napnek tayo kadi. Pakita kada kayo ti sangapulo nga cycle ti biag ti tao. Ket habang buybuyain na daytoy makita yu ti screen nyo. Sapay kumatapadasen tayo man nga lagipan ken seryosoen nga agpayso ay ayatan nga kakabsat. Unkadi amamat hito iti takuan ken jam kay. Kitain nyo kadi daytoy. Mayanak ti maysa nga tao. Kitain tayo nayanak iti maysa nga tao. Anya ti sumaruno nga mapasamak mangan tapno agbiag. Hanlang nga mangan uminom iti maysa nga tao nga nayanak. Kalpasan na nga mangan ken uminom. Number 4, dumakkel. Dumakdakkel. Ket number 5, agiskwela. No kayat na, kita agiskwela. Number 6, agiskwela man, winusaan, dumakdakkel, syempre agtrabaho. Private man, winu gobyerno, tita country man, ti pagtrabahuan na, winu ti abroad, trabaho latta amin dayta. Anya pa iti sumaruno, iti biag ti tao, nunalpas nga nagtrabaho, nangged ti kwarta, ket no kayat na nga mga sawa, number 7, mga sawa. No nangasawa, nagpamilya, lumakay, ket kuna tayo mabalin nga, agritiro iti trabaho na. No nagretiro iti maysa nga tao, mabalin nga agpensyon. Ket unalpas nga agpensyon, anya ti sumaruno nga mapasamak. Number 10, kayat tayo no saan? Agbiag ka man ti 65, 70,
80, 90, 100, ngem umas asidig tayo nga umas asidig. Iti tunay nga punto ti biag. Iso daytoy kunana ti number 10 nga mayanak ti tao, aramidin na amin dagitoy, amin nga kayat nakit papanan na, lugar nga papanan na mapan, explore na ti amin nga kayat na nga i-discover iti biag. Ket amin tayo, baknang pubri adaan no awan, adal may maysa ti pagturungan tayo amin, no agritiro ti tao, agpensyon man wino saan, dumanon ti aldaw, nga mapan tayo amin ti number 10, nga kunana ti tao, pubriwin no baknang, isurrender tayo, daytoy may maysa nga biag tayo, iti Diyos nga namarswa ken nangtad. Kasjay ayaten nga kakabsat ti cycle ti biag. Ket nusika ket seryoso ka, nga agbuybuya ti daytoy nga gundaway. Ket padasem mga picturen, paparehas tayo amin, nga daytoy ti tayo pagdadaanan. Ket salamat, tahan pa'y napasamak di number 10, kada tayo iti 2020, tapno, at tayo pa'y lang tatanga 2021 with a mission to do. Ket i-discover mo kumakabsat, no anyamat ti misyon nga ipalubos ti Apo, nga aramidam, para iti pamilyam, para ti biag mo, para iti iglesia nga ayan mo, wenno anyaman dayta nga misyon, ikakararagan da katatanga gundaway, nga habang agad adal tayo ti sao ti Apo, maluklukatan kuma, dagiti panunot tayo, iti puso tayo, ket kun kuna tayo Apo, apay ng inikanak pay lang ti biag, iti daytoy nga tawan, ket tulungan nakman Ama, nga nasantuan. Tahaan, laing kuma, nga daytoy cycle nga normal ti mapasamak kanyak, ngam addapay kuma, iti mapasamak after this life. Addapay kumati, maaramid nga nasaysaya at kalpasan na, nga isurrender ko, daytoy may maysa nga biag ko, nga impabulod mo madaydayaw ti Apo. So ano dagijay, dagiti panpanunutan tayo kakabsat, mapan tayo nga rod, iti naununig nga panagadal ken panagkita, iti puntos ti biag, ket daytoy kumamat ti saludsuden tayo. Apay aya, daytoy ti saludsod itatta. Apay aya, kadi, gamin. Wenno apay aya, tapatay ti pagtungpalan ti amin nga tao dito'y daga. Kas imbagado itatay, kalpasan nga mayanak, mangan, uminom, ag-eskwela, agtrabaho, mga asawa, agpamilya, ag-retire, ag-pension, ket matay tayo amin. Ti saludsod nga napintas ket apay kadigamin. Saan tayo kumanga matay? Tapno in-enjoy tayo iti biag. Ngem kaslaan fair summit no kasjay ng ingana. Tadagiti baknang may enjoy dalat ti mayat nga biag. Ket dagiti piman pubri dalat nga ingana. No aagyan tayo amin latta, dito'y lubong. Iso nga biyandat kakabsat, kuna itinasantuan, nga sa sao ni Apo Diyos no ukradan tayo, madaydayaw ti Apo, ket adda na sa isayaat, no kumalaing makita tayo, babaan ti mata ti pamati, through the eyes of faith nga kuna tinasantuan nga Biblia, makita tayo kuma, nga beyond this life, adda tinapintas nga insaganan ti Diyos, para titunggal may sa kada tayo, pubribak ng adaan adal kenawan, adda na pintas, ngayon sagsagana ti Apo, after daytoy nga biyak. Ket sapay kuma, ta makita tayo di jay, babaen iti mata, ti pamati. So apay aya, tapatay ti amin,
nga pagtungpalan ti tao dito'y daga. Dakkel di jay nga saludsod nga nuhan mo nga masungbatan. Iti daytoy nga 2021, ket kabsathan nga kumplito ti biyag mo. So no kayat tayo nga nabunga, ken nabalaygi daytoy nga tawan, ngayon palubos ti Apo nga intayo naglasatan ken nagnaan, ken nabyagan. Sapay kuma, ta kitain tayo ti sungbat daytoy nga saludsod. At dati talo kakabsat, nga nakita nga mabalin nga sungbat ti Biblia, no apay aya, daytoy ti saludsod iti normal nga tao. Malaksid dagiti abnormal kunak iti napalabas, ta they don't care, no anyaman ti mapasamak, ket kas daylat ta, they flow with the wind, kunada nga kesira-sira, whatever will be, will be. Ngemahan ko mga kasjay kakabsat, adda kuma iti seryoso nga panagkita tayo. Kalpasan ti biyag mo ti abroad, kalpasan ti panagretiro, ket anya ti sumaruno nga mapasamak, anya nga tati adda ti likod kalpasan daytoy nga biyag. Kakabsat unaen tayo man nga sungbatan, di saludsod nga apay aya, nga patay ti pagtungpalan ti amin nga tao dito'y daga. Baknang pubri, Pilipino, anyaman ti kulay tayo, agtungpal tayo amin ijay, isuday ta ti kuna tinasantuan nga sasao ni Apo Diyos. Ito muna, kakabsat nga nakitak ti Biblia, nga sungbat no apay, nga matay ti amin nga tao, gapu ti sisirek, ti baso. Isuday jay ti makita tayo, iti sasao ti Apo, iti Romans chapter 5 verse 12. Ket kastoy ti mabasa, babaan ti maysa nga tao kunana, imay ti basol ditoy lubong, ket babaen ti basol imay met ti ipapatay. Iti kasta nagsaknap ti ipapatay ti entero nga sangkatauhan. Agsipod tanagbasol amin a tattao. So dijay gayam ti sungbat na, dijay saludsod nga apay, dayta aya nga matay, wenno patay ti pagtungpalan ti amin nga tao. Mayat kit ti ta fair, baknang wenno pubri, paparehas tayo amin, kunada death is the equalizer. Isu ti mang papatas ti amin. So fair met kit di ti laban. No apay, nga sumangbay di jay ti biyag ti tao ngamin kunana, gapu ti isisirit ti basol. Ket dayta nga basol, gapu iti maysa nga tao, kunana ni Adam, sinumrek ti basol iti lubong. Ket gapu ta sinumrek ti basol dito'y lubong, inyeg na iti sapasap nga amin nga tattao nagsaknap ti ipapatay da. Ket nagbasol da amin. Agyaman tayo tauray no kasjay, tinapasamak, adda iti kuna tinasantuan nga Biblia, nga sungbat na, kuna tayo pastor, nagrigatan, kaslaawan tinamnama, parang madilim na. Pero agyaman tayo, tanutultuloy tayo mabasahin dahito nga sao ti Apo, adda timbagana nga remedyo ayaten nga kakabsat. Tiyo muna nga makita tayo nga remedyo, ket iti 1 Corinthians, nga inaramid niya Apo Diyos, iti daytoy nga problema ti tao. Chapter 15 verse 21-22, kastoy ti mabasa, no kita nyo ti screen nyo, kas iti yaay, idi ti patay, gapu iti maysa nga tao nagsaknap ti papatay ti entero nga lubong. Verse 14, ket iti papatay ti amin nga tao, amin nga agdidingeg iti dayto nga gundaway iti boses ko. Amin nga tao, awan ti exempted, dumanon ti aldaw, kayat tayo inusoan,
sumangbay amin ti papatay kada tayo. Ket banag da ito nga seryoso, ngayon tayo kuma ikan iti atensyon, ta sumangbay nga sumangbay, kayat tayo no saan. Da ito nga imbaga ti sao ti Apo, iti 1 Corinthians chapter 15, verse 22. Sumangbay ti amin nga tao. Salamat ta adda ti solusyon nga inaramid ti Apo. Iti verse 21 kuna nakakabsat. 22. Ngem gapu iti maysa nga tao imay ti ipapatay gapu ken ni Adan. Ngem imay met ti panagungar dagiti amin nga mamati ken kuana gapu iti maysa nga tao nga ni Apo Jesus. So good news kakabsat. Mayat nga damag imay ti papatay gapu iti first nga tao ni Adan. Ngem imay mat ti panagungar biyag namnama gapu iti may kadwa nga Adan nga ni Apo Jesus. Nga iso na ti simmaruno tapno ikan na ti biyag dagiti amin nga mamati ken kuana madaydayaw ti Apo. So nga kakabsat ken gagayon urayan niya ti pagdadaanan tayo. Nubasbasahan tayo ti sao ti Apo, mabiyag tirik na tayo, mabiyag tinamnama tayo. Ket kuna tayo salamat Apo Diyos, tatiplanong, ket para ti amin nga tattauhan lang nga ti Hudyo, uray da tayo nga Gentiles, ket ti planom, para mat kanyak kan ti pamilya, madaydayaw ti Apo. Can we say Amen? Imay ti papatay, ti entero nga lubong, kapoy ti first Adam. Ngem imay mat ti panagungar dagiti amin nga mamati ken kuana gapu ti second Adam nga ni Apo Jesus madaydayaw ti Apo. No ada oras yo da tiempo yo basahin nyo ti whole chapter of chapter 15 ti 1 Corinthians, makita tayo ijay nga awan serserbi tinamatian tayo ken ni Apo Dios no awan ti panagungar dagiti natay. No saan nga nagungar ni Apo Jesus awan ti serbina dahito panamati to kenkwana. Ngem gaputa nagungar. Dahi tamat ti mapasamak. Kadag iti amin nga sumurot kenkwana. Iti umayngal daw. Madaydayaw iti sibibiyag nga Diyos tayo. Can we say Amen? Amen. Hanlaing nga di jaya ito nga kakabsat. At damat ijay verse 45 matlaing. Iti the same nga chapter 15. Kunana dito'y kastamat. Nga adda na isurat ti umuna nga tao ni Adan imay nagbalin akararwa a sibibiyag kunana ngam ti maudi nga Adan nagbalin nga maysa nga espiritu nga mangbiyag kada tayo madaydayaw ti Apo. Amen. Imay iti papatay gapu iti umuna nga Adan. Nagbalin nga tao kas kada tayo ni Adan, ket agpayso na ita. Ngem imay di second Adam, ket kunana ditoy, nagbalin nga maysa nga espiritu, amang biyag kada tayo, madaydayaw ti Apo. Kaya't nasawan ni Apo Jesus. Imay tapno ikanda tayo iti biyag. So anyaman ti mabalin nga mapasamak kada tayo iti daytoy nga pandemic nga simangbay iti 2020 ken hante ammo ti pagpatinggaan na daytoy no 2021 no 2022 ken saan tayo man nga pangarigan nga malasat agyaman tayo kakabsat ken gagayom tada tinamnama nga maawat tayo nga magapuy sa sao ti Apo nga kunana matay man daytoy biag tayo ngam mapagungar to iti umayngal daw. Gapu tay isodayta iti kuna tinasantuan nga sa sao ti Apo. Patsyen tayo kuma ket ibiyag tayo dagitoy nga dingdinggan tayo madaydayaw ti Apo. Mapan tayo iti maikadwa nga sungbat ijay saludsud nga apay aya. Taday ito'y ti pagtungpalan ti amin nga tao. Saan laing nga gaput isisirik ti basol.
Ngem ti may kadwa, nga nakita tayo ti Biblia nga sungbat, no apay nga kastoy ti mapasamak, gapu tanabibilang ti aldaw tayo dito'y daga. Kitain nyo kakabsat ti Biblia yu iti Salmo 39 verse 4. Kunanay jay kakabsat basaan tayo. Iti New Living Translation. Lord, remind me how brief my time on earth will be. Kunani David, remind me that my days are numbered. Kunana apo nga man nakabalin, ipalagip mo kumakanyak, baka maliplipatan tayo. Mabalin nga maliplipatan ni David nga kuna nagaputa da amin ken kuana ti kinabaknang may enjoy na amin ket mabalin nga kuna nga mayatmat ti biag. Ngam naming saan iti aldaw ti biag ni David kakabsat ket kuna na apo. Ipalagip mo kanyak nga ti oras ko dito'y daga ket nabibilang da. Ipalagip mo kumakanyak daytoy ket mayat nga kararag. Kasjay kumati kararag tayo mat. Uraan niya ti main enjoy tayo tatangagundaway. Adda ti lugan tayo. Adda ti balay tayo. Adda ti katulong tayo. Anyaman dagijay nga main enjoy tayo iti biag eten nga kakabsat. Laglagipan tayo kuma. Kas kuna ni David, Psalmista David nga kuna na, Lord, remind me that my days are very brief. Kaya't nasawin, ababa. Ket isagsaganaak kumakit di, jay pinaka-importante, nga jay after da ito nga biyag. Isagsaganaak kuma, jay sumaruno. Madaydayaw ti Apo. Kitain tayo dito yung kunana, remind me that my days are numbered. Amamin kayo nga nindingag tatagundaway. Saan ko amu manu nga tawen, manu nga bulan tinabati pay, manu nga minutos kan manu nga segundo, tinabati pay iti panabiyag tayo. Kuna ni David, my days are numbered. Salamat kay ni Apo ta si bibiyag tayo pay laing. Adda pay gundaway tayo nga makangeg kadag ito yung nga mensahe. Ket mabalin tayo nga ipalagip ti biag tayo ket kuna tayo Apo han ko amuno 1 month tinabati ti biag ko when 1 year tinabati ti biag ko and 16 days tananamberan kakabsat ken gagayon amin ti population dito'y lubong nga 7 billion. Saan tayo ammo nga ammo ti Apo dijay amin tano kaya na nga tingilan dagiti amin nga star nga handa nga agbibinangga. Kaya na igamanti dagsende to'y lubong. Uray na kita sa lunsod tayo nga kunana ammo ti Apo amin. Ket pati ti aldaw tayo dito'y lubong ket kunana numbered. Nabibilang ti kahit na sa awan ti Lucano. So hante ammo. Hante nga agtangsit. Hante ibaga nga mabayag pa iti panabiyag tayo dito'y lubong. Hante amuno manu ti aldaw nga nabati. So gapon nga kuna ni David, Lord, remind me because I am enjoying life. Ipalagip mo kumakanyak. Nga itibiyag ko ket ababa. Brief. Kunana iti English. Ket ipalagip mo pa'y kanyak Apo, ikararag ko. Nga iti aldaw ko ket nabibilang. Tulungan na kadi Apo tapno lalagipok daytoy. Ayaten nga dumdumngeg. Dayta ti may kadwa nga nakita tayo. Nga sungbat ti saludsod nga apay. Nga patay amin. Ti pagturungan ti amin nga tauwan number 2. Ngamin kunana nabibilang ti aldaw tayo dito'y daga. Amoyo ti kararag ko kabsat kit kunak Apo pangaasim. Dahito iti kararag ko kay ni Apo Diyos idi pay laing. I am now entering my 26 years in the ministry kasi ti Apo. Ket diningdingeg ni Apo ti kararag ko kunak Apo numabalin kuma. Ket palubos mo pay nga agbiagak. Ket palubos mo kuma nga mapadasak nga agpaggraduar ko ti grade 6.
agpag-graduate ko mati high school, ken numabalin apo, mapadasak met kumapay nga, agpakasar, ken makitak ti apo ko, ay tata nakitak ti apo ko, iti umuna nga, manang ko. Ngayon iti kuma mismumot nga siya. Kahit ko kuma nga, makita da ito'y apo numabalin. Dahil ti kararag ko kay ni apo. So nga sapay kuma, tauray mat da kayo nga itin nga kakabsat, at damit kuma ti wish you. Wino, iti nadu mga sao, kararag tayo. Nga apo, no apay kayat ko pa'y nga agbyag, at dapay kuma ti kayat ko nga, mapasamak iti biyag ko, at dapay kuma ti kayat ko nga, makita iti biyag ko, ket ilatag mo ken ni Apo Diyos no anya dagijay. Tapno numapnek ni Apo Diyos, maayayo ni Apo Diyos, mabalin nga extend na pa iti biyag tayo dito'y lubong. Tanang bird ko na dita. Pakitak manin kada kayo. Kitain nyo ti screen nyo. Psalms 39 verse 4, iti Biblia tayo. Kunana ni David, ipalagip mo kanyak, tama nga naliplipatak. Nga iti aldaw ko, ket nanamberan, ken brief. Ababa ti panagyan, dito'y lubong. So kakabsat nga dumdum nga kunada, konbinsaren tayo ni Apo Diyos kuma, tatta nga 2021, ket ibagam ilatag mo no, anya ti rason nga kayat mo pa'y nga agbyag. Tano makita ti Apo nga last page ti librom, awanin ti sumaruno, kuna na nga come home, agawid kan, taagi na naka. Ngem no ibagam makibargain ka, nga kunam Apo, at dapay kumati kahit kung aramiden, kas di example ko, data talaga ti honest nga kararag ko. Nga Lord, numabalin ko ma. Kaya't ko nga makita, ti paggraduaran ti anak ko, pagpamilyaan da, makita ko mga trabaho da, nakasettle da ko maamin, at danto ti balbalay da, santo ako maalain ken ka. Taamukmet nga talaga, nga awan iti bumato dito'y lubong. Amin tayo, kat addaal daw, nga talaga, nga numaibos, iti aldaw tayo dito'y lubong, kasla iti silaw, umaylata ti aldaw, kit maidip. Ayat ko nga congratulate da kayo amin nga, ay ayatan nga pinanawan ti Pilipinas, congratulation. Karag iti text yung agtultuloy kayo, nga agkamatalag, agserbikin ni Apo, ket daduma, mga kasabada matan, agsang Sunday school da, ket addati, mangituloy, kadag iti trabaho ti Apo nga napanawan tayo dita. God bless you, da kayo amin, nga itan, nga faithful, nga agtutulong, nga agserbi ti Apo, your reward is not in vain. So nga kakabsat, tultuloy tayo, uray kasano, iti mapaspasama. Alamapan tayo, iti makitalo nga sungbat. No apay, nga dayta amin nga patay ti pagturungan ti tao. Saan laing gaputan nabibilang, saan laing nga gapu, iti sisirik ni basol ngem ti makatalo ket daytoy. Saan laing nga nabibilang, ngem na itutuding pay. You see that? Dahil number 3. Saan laing nga nabibilang ti aldaw tayo dito'y lubong, our days are numbered. Kuna na di Psalms nga binasa datay, uray mat iti Hebrews 9:27, kuna nakakabsat, wan gapu, tana ituden ti aldaw ti amin nga tao. Again, kakabsat ken gagayam. Dinggan tayo. Amin at tao. Kaya't nasa uwen, nang aman nunupubli aman, di other awin no achi, ngay nga kun man ni paspasikat mo inipi takuam, hitay an alanan ni tutuding, dahito imbagana, nga na itutuding ti aldaw ti amin nga tao, ket para ti amin. Kaya't nasa uwen, paparehas tayo amin, nga sumangbay, iti dayta nga punto, ket paparehas tayo amin nga sumango iti Diyos. Amok nga memorize yu amin ti Hebrews 9:27 kunana na ituding amamingsan amatay ti tao ket kalpasan na kunana sumango iti Diyos.
Dahil takakabsat iti kunana iti sao ti Apo. Na ituding kahit nasa uwan. No intuding na ket March 31, 2022, di jay iti na ituding. No intuding na nga ti panagawid tayo ket February 2, 2021, ket di jay iti na ituding. Amin tayo ket adda ti na ituding ayaten nga kakabsat. Saan nga pamutbuting daytoy? Ngem daytoy ket kinagpaysuna nga mabasa tayo itinadayag ken nalawag man nakabalin saan nga agbalbaliw nga sao ni Apo Dios. Naduma-duma man nga translation ngem ti mensahe na kakabsat ket maysa may panggap iti pannakaisalakan dagiti amin nga tattao nga mangkayat nga mapan ti langit. Mangkayat nga agbaliw talikudan da ti kinadakes ket sumurot da ken ni Apo Dios. So dahil kakabsat iti nakita tayo nga may katallo nga sungbat ti saludsod apay nga patay amin ti pagtulungan ti tao. Tapno ma-connect yung ti panunot yung number 1. Gaputi isisirek ti maysa nga tao nga ni Adan. Imay ti papatay. Ket gapumat dahil ti remedyo. Ti isisirek ti may kadwa nga Adan nga ni Apo Jesus. Imay ti biyag ken panagungar dagiti amin nga matay. May kadwa nga gapu. Ket gapu tati aldaw tayo ket nabibilang. Ket ti makatallo gapu tati aldaw tayo ket naitudem. Saan laing nga nabibilang ngem naitutuding pay. Dahil tati makita tayo iti Hebrews 9:27. Ket di jay nabibilang iso jay nakita tayo iti Salmo dayta 9:39 verse 4 ayaten nga kakabsat. Tatta daytoy man iti maysa nga banag nga importante nga si kayo ken siya ket intayo man kitan. Ti saludsod ket daytoy. Anya nga ta ti sumaruno nga mapasamak. Kalpasan na nga ni Pedro, ni Juan, ni Maria, ket na itutuding gayam ti aldaw da. Nabibilang gayam ti aldaw tayo. Ket ti sumaruno. Anya nga'y pastor ti kuna ti Biblia nga nabasam. Nga mabalin nga maibagam kada kami. Nga sumaruno nga mapasamak. Adda kakabsat ti maibagak. Nga duwa nga banag nga mapasamak. Nga aramiden ti Diyos. Nga mabasa iti Matthew daytoy. Matthew 25 verse 31 to 46. On top iti boses ko kat ibagak kada kiti amin. Ngay ayatek ti biag da kayo amin nga dumdungag. Daytoy ti sumaruno nga mapasamak. Adda ti panagsisina. Wenno panagsina ti Apo kadagiti kalding ken dagiti karnero. He will separate the sheep and the goat. Kalpasan na nga amin nga tattao ket matay daman, maaksidente daman, no anya mapasama, kung umay ti Apo, ket sumaklang tayo ken kuha na jay langit, daytoy ket will take place. Daytoy ti sumaruno nga mapasamak. Basahin tayo man, ay tayo nga kabsat, iti mabiit. Pasensyahin nyo, tanay kabil ti English, ngam i-explain tayo ti Ilocano. Dagiti makaawat, ti English ket kastoy ti kunana. When the Son of Man comes in His glory, and all the angels with Him, He will sit on His glorious throne. Into no umay kanu ni Apo Diyos ti umay ngaldaw kunana, anapakuyugan kaday ti rinibribo ngang hilis na, agtugaw to isuna, ijay trono na. Verse 32. All the nations will be gathered before Him, and He will separate the people from one from another, as a shepherd separate the sheep from the goat. Ket kunana, amin ton dagiti nasyon kunana, ket agga-gather dan to ijay, matipon-tipon tayon to ijay. Kaya't nasawen from
England, from Hong Kong, Singapore, Philippines, amin nga nasyon ko na natin, verse 32, will be gathered before Him. Sumango tayon to amin, ti sangwanan ti Apo. Ket anya ti mapasamak nga sumaruno, verse 32, and He will separate the people one from the other. Adanto ti sumaruno nga mapasamak kunana pagsisinain nanto dagiti tattao agasawa agpapamilya from one another. Kas ti panang sina iti shepherds kadagiti sheep ken dagiti goat. Tuloy tayo verse 33. He will put the sheep on his right and the goat on his left. So tinaglawag nga ramidan ti Apo kunana ket isina na dagiti karnero ipan na ti kanawan na ken dagiti kalding ipan na ti kanigid na. Verse 34. Then the king will say to those on his right, ket ibaganto di jay ari iti adda ti kanawan na. Come, you who are blessed by my Father, umay kayo da kayo amin nga benendisyonan ti Ama. Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Madaydayaw ti Apo. Ket kunana, da kayo amin nga dati makannawan ko, alain nyo ti inheritensyo. Dahito ket kitain tayon to no umaitel daw. Saan ko mabalin nga may describe kada kayo kakabsat. Ngem kuna ti Biblia tayo, ti verse 34 of Matthew. Kakabsat ti teksto tayo, chapter 25. Ada ti screen nyo. Kunana, kakabsat ken gagayam, alain nyo itigun-gunayo. At datin sagana ti Diyos para kada kayo, manipod pay idi. Kat kalpasan na di jay, da kayo mat nga dati makanigid ko, kunana dagiti sheep, dagiti kalding kunana, da kayo tinailunod, nagsakitak, ket sanak nga binisita, naibaludak, ket sanak nga binisita, nawawunak sanak nga pinakan, nabisinnak sanak pinainom, nabisinnak sanak nga pinakan. Kunaan dagiti tattao, adinno kadi nga nakita misika nga nabisin, naibalod ket saan misika nga inasikaso. Kunaan ni Apo Jesus, nituloy ito nga basaan, ti inaramid yu, kadag ti kabasitan, nga nako, siyak tinangaramidan nyo. Madaydayaw ti Apo. Kat da kayo amin, nga dati kanigid ko, mapan kayo tayan ti sipnget. Saan tayo kumakayat, da ito'y kakabsat, nga nalpas nga nailanad, iti sa sao ti Apo, nga datayo ti pakatungpalan na, ken dagiti anak tayo. Naglawag kalpasan na amin, nga sumango tayo iti Diyos, adda iti aramiden ti Apo, nga nabasa tayo iti daytoy nga Matthew chapter 25 verse 31 verse 46, saan pa'y nga maidit ti sao ti Apo finalan ket ipatungpal na laeng. Datayo iti agbaliw agadjas ta dapay ti gundaway sapay kuma tahaan nga datayo dijay kalding iti kanigid na nga mapan ti agnanayon nga sipnget ngem datayo kuma di benendisyonan ti Ama sinilyoan ti Dios nga dagiti karnero nga kunana nga umay kayo da kayo amin nga benendisyonan ti Dios nangawat ken Apo Jesus alain nyo iti gungunayo madaydayaw ti Apo. Hanteam mo no kaano kakabsat nga mapasamak daytoy ngam isigurado tayo babaan itinalpas nga nailanad ti sao ti Apo nga aramiden na dijay para kada tayo amin madaydayaw iti Apo. Sapay kumayaten nga kakabsat
Ta ikararag mo, nga ni amam, ni dadim, ni asawam, di anak mo, ket isuda kuma ti kadwam, nga napili nga mapanti kanawan ni Apo Jesus. Nakaladladingit no umay di nga tiyempo, panang siparit na kadagiti agpapamilya. Ket heo, naisalakan jenem pulay mo ket ogkuy. Ngay nga taenat mo inigo na tuluta. Mabalin nga trabaho. Ngem nabaybayan tayo. Di pinaka-importante nga di pan nakaisalakan ti may-maysa nga kararuwa tayo. Iso nga da kayo nga kakabsat ko nga adda ti abroad, amok nga busy tayo. Ngem hanmet latta nga hanmet nga nasiraan ti media. Mabalin tayo tawagan dagiti anak tayo. Mabalin tayo nga teksan dagiti anak tayo. Mabalin tayo nga agmensahe kadakwada tap numalpas ti pagribingan tayo. Han tayo kung mabaybayan nga isudan to dijay mapanti kan ni gid. No agtugaw na Apo Jesus ide trono na nga nadayag. Ket isina nan tu ti tattao ko na from one to another. Excuse me. May lumakpay. Salamat. Mabalin nga isina nanto di anak mo ken ka. Ket kuna iday dagiti agad adal ti sao ti Apo. Iti may sa kanu nga kalaladingitan. Iti biyag ti agkapamilya. Inton agsisinada ijay white throne judgment. No dito'y lubong ket temporary laing. No natay di may sa imon una adda tinamnama tayo nga kuna tayo. Di bali adamit ti John chapter 14 verse 1 and 2 kunana temporary ti panagsisina tayo. Ngem addan to aldaw nga kikita tayong tumutlaing iti den na ni Apo Dios. Ket maliwliwa iti biyag. Ngem ti kalaladingitan nga mapasamak iti biyag ti sangkapamilyaan. Into no dumanon na diyang aldaw nga isina ti Apo dagiti kalding ken dagiti karnero. Ket dijay ay ayatam iti biyag ket suminaken ka. Daytan to ti maudi nga pagkitaan nyo. Daytan to ti maudi nga pag inarakupan nyo ket awanin ti sumaruno nga tsansa. Ayaten nga kakapsat. So nga iti dayto nga gundaway habang dinding gente dagito nga mensahe dayta tinailanad iti sao ti Apo. Ayaten nga kakabsat iti Matthew 25 verses 31 to 46 no adda oras yu basbasain nyo dayto iti sumaruno nga mapasamak kalpasan ti biyag dito'y lubong. Ket salamat launay ayaten nga kakabsat ta naadal tayo daytoy tapno adda iti panpanunuten tayo. Ket kalpasan nga inadal tayo daytoy adda ti duwa nga banag nga masapul ipalagip tayo. Amin iti bagi tayo. Da kayo nga patpatgen nga agnindingeg iti dayto nga gundaway. Adda ti duwa nga banag. Kalpasan nga nangigan tayo daytoy nga mapasamak nga adda gayam ti panagsina iti Apo, iti kalding, ken iti karnero. Kahit na saan, dagiti namati, ken dagiti saan nga namati, iti umay ngal daw, nalpasen nga nailanad iti sauna, ket aramiden na di jeto urayan tayo. Umay kumati, ti seryoso pay, nga panunot kada tayo, ket saludsuden tayo kumaday to'y duwa nga banag, nga nakitak iti Biblia, ken ipalagip tayo, amin tayo, iti biyag tayo, nga kuna tayo, anya day tanga-tanga duwa nga banag nga kasapulan nga isaludsud ko iti biyag ko. Kakabsat adda, ti duwa nga banag nga kayat ko nga, maamuan tayo, nuhan tayo pa nga ammo, ken dagiti nakaammo, ipalagip tayo, iti bagi tayo, amin tayo. Daytoy kakabsat. Dayta. Ammo tayo ba amin? Daytoy Matthew chapter 7, verses 13 to 14. Amok nga ammo tayo amin. Ket nuhaan, mamingsan man,
nga basaan tayo amin, ta ipalagip tayo, tibiyag tayo. Malapit nga hanyo unay nga makita, ngam kastoy ti kunana. Matthew chapter 7, verse 13 to 14. Enter kunana by the narrow gate. For the gate is wide and the way is easy that leads to destruction. And those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life. And those who find it are few. Nakalaladingit kakabsat. Sakbay mapantayo na di nakalaladingit, pastor, ket mamingsan nga kunak. Dahito Matthew 7, 13 to 14 ket final. Saan nga mabaliwan? Anya di jay final kunana, ipadas tayo kuma, ti kabailan tayo, nga sumrek ijay na ilit nga ruangan. Tanarigat dayto nga ruangan, ket basit ti makadanon, dahil ti panpanunutik ti biyag ko. Few find it. Ket basit ti makasarak, ket ti panpanunutik, Lord, di jay ko mabasit, ket maysa ka ijay, maysa ka ijay, maysa tayo ijay. Can we say amen? Tadaytoy nga nalawa kunana nga dalan, ket naglaka, ket adu ti mapanijay. Dayta ti kunati sa uti Diyos. Isu nga daytoy kakabsat, kitain nyo amin ti screen nyo. Adda ti duwa nga dalan nga pagpilyan. Umuna na ilit ken maikadwa ket nalawa. Tatta nga 2021, agdesisyon tayo, pilyan tayo kuma, daytoy na ilit numampay na rigat kakabsat ngam agturong itibiyag nga agnanayon. Daytoy nalawa ket nalaka ngam agturong ti agnanayon nga panaka dadael pakadadaelan tibiyag tayo. Ket kunana daytoy ti naladingit, adu ti mapan ijay. Daytoy nga nailit ket kunana basit ti makasarak. Daytoy 7 billion nga population ti lubong ayeten nga kakabsat. Kunana iti Matthew 7, dayta nga nailit nga ruangan, basit ti makasarak. O modyoki, basit ti makadanon. Hitay ko maumbasit nga kunana, adda tayo kumaijay. No kumati ratio ket 1,000, ket 500 laing, wino 400 DJ, maala. Ket adda tayo kumaijay. Ahan tayo kung mga adda ijay. Adu nga mapan iti nalawa nga dalan, nga agturong iti agnanayon nga pakadadaelan. No apay nga nalaka, ngamin uray chorchi emforham, uray chorchi bisyum, ket mayat latta nga agun. Ngem no kunati nga magnatayo, tinailit nga ruangan, masapol nga idyan tayo kakabsat dagiti, nalabes aragragsak, amatayan na sa sala. An goayaan kas kasalan, di uray na matita, hunkunta, mi dudu. Awan ti pakakitaan na, numaysa ka nga nabalbaliwan. Awan ti pakakitaan na, numaysa ka nga adda ti lawag, tapaparehas met nga aramidan tayo, kar aramidan ti sipngat. Nasakit na gijay kakabsat ngam kitain tayo nga seryoso. Ti Matthew chapter 7, na ilit ti ruangan, taadod dagiti mi bawal, nga dapat nga ikaten tayo, tapno di kasta kuma, sumango tayo iti sangwanan ti Diyos, nga nalinis nga awan ti mulit na madaydayaw ti Apo. Narigat man, ngam no kayaan ti dadumata kuna ni Pablo, I can do all things kuna ni Pablo. Mabalin nga maaramid tayo ti amin nga banag, gapu ti tulong ni Apo Diyos. Kakabsat, usaren tayo gamin di jay, gapu ti parabor mo Apo makayak daytoy. Ti testimonyak kada kayo amin nga niningeg. Amok nga mabendisyonan kayo nga makangeg ditoy. Dahito yung edad ko, 4, han ko ibagan. Ngem limabisa kon iti
40s. Ket ingga tatta, saan ko pa nga naramramanan ti San Miguel, ti Red Horse, dagiti amin nga mabartek, ket saan ko pa napadasan nga ura naming san ket nabartek. Mabalin nga kunayo, pastor, incomplete ti biyag mo, ti sungbat ko, no. Kompleto ti biyag ko, ken lalaki akmat. Kunati dumahan ka kanu nga malalaki no han ka nga mabartek, han ka nga uminom iti San Miguel. Ngem kakabsat jak ammo no apay nga ti Apo preserve na ti biyag ko. Ingga tatta nga kanito nga sumasangwak kada kayo. Saan ko pa'y nga napadpadasan nga nag-inom iti bumartik. Ingga tatta madaydayaw ti Apo. Ammok nga gaputi tulong ti Apo tamay saakmet nga nalupoy. Saan laing nga dijay mainom, uray iti sasala, haan ko nga napadpadasan dayta. At dadag iti lugar nga napnapanak, 254 ti kinasar ko. Ket impadas ko, nga imbaga ti kabailak nalpas ti pagribingak. Da kayo kumaamin nga agkasar, nga ayaten nga kakabsat, start it right and end right. Irugiyo nga na Kristyanuan, ket kadwayo ni Apo Diyos. Saan tayo kung mga laulaukan? No kunata yung Christian wedding. No kunata yung worldly wedding, go ahead with your activities. Da kami nga papastor, ibagbagami laing. Iti adda ti sao ti Apo, ti dumngeg ket tinggin na, dagiti saan anya ngay nga rod. Adda ti waya-waya tayo amin nga agpili, no jay na ilit nga ruangan, when no jay nalawa nga dalan. Ngem, impadas ko ti bai kabaylak, nga tinakdiran. More than 254 kumapay ti kinasar ko no pati dagiti na lubungan ket i-welcome ko. Ngem dagiti amin ket impadas damat, nga timakder ti pamati da, ket adda kami iti likodan nyo. So kakabsat, itatta nga 2021, anyaman dagiti naglablabasan tayo, iti napalabas nga kapaitan ti biyag, saan pa'y nga naladaw. Adak dito yung kakabsat yo, nga makitungtungtong kas may sa nga brother, kas may sa nga kabsat, nga babaen ti tulong ti Apo, makaya tayo, nga magna, ken pilyen, tinailit, nga ruangan, nga agturong, ti agnanayon, nga biyag, idyan tayo kumaday to'y nalawa, nga dalan, taday to'y kit agturong, iti agnanayon, ang pakadadailan. God bless you, kakabsat. Makipagkarkararagak kada kayo anyaman ti pagririgatan nyo. May sakaman nga binalod ti bartek. Dagiti worldly pleasures. Kararag tayo ken ni Apo Diyos. Di bali, impapas tayo idi. Panawan. Nga sangwan tayo ti biyag tayo. Ti relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo. Dayta iti dalan. At dati duwa nga dalan, daytoy ket nalawa, adamat tinailit. Kakabsat, agpili tayo. Nuan niya ti picture ti biyag tayo for 2021. Ti desisyon, ket adda kada tayo. Kaya't kumanday to'y kakabsat, nga saludsud ken sungbat ni David may banggap ti biyag. Kunana ti Psalms 29 verse 7. If I die, Lord, where do I put my hope? Kunana iti Psalms 29:7. Numatayak Apo, ayan nakaditi pangikabilak iti namnamak. Kunana iti sungbat na, my only hope is in you. Madaydayaw ni Apo Diyos. My only hope is in you. Kasjay kuma ti kararag tayo amin kakabsat iti daytoy nga 2021. Kuna tayo kuma itinamnamak Apo. Mabutbutingak ti COVID. Tinamnama ti pamilyak Apo ket sikalaing. Kasjay ti kararag ni David kakabsat nga makita tayo right here iti Psalms 29 verse 7 kunana, if I die, Lord, numatayak Apo, kunana. Tana itutuding garod, nananamberan tal daw tayo dito'y lubong kunana. Where do I put my hope?
Ayan na ti pangkabilak tinamnamak. Tati tao no maminsan uray agkarida, limitado da. No maminsan handa kaya nga aramiden ti karida. Ngem ni Apo Diyos, kuna na nabirukak ti sungbat, kuna ni David, my hope is in you. Si kalaing ti pangkabilak, iti masakbayak, hantaman ammo, no niya ti mapasamak by January, by February or March, di da ito yung atawan. Ngem kuna tayo kuma, iti maysa nga kararag ni David. Isu kumati kararag tayo amin. Apo, daytoy nga namnamak, ket ikabil ko ken kalaing. Mayat-met ti agnamnama ti tao, mayat-met ti agnamnama ti gobyerno. Ngem ti kapintasan, nga pangikabilan tayo kuma, itinamnama tayo, ket iti man nakabalin nga Diyos, nga nang ted, iti maysa nga biyag tayo, madaydayaw ti Apo. Kasjay kakabsat ti picture na, 2020, 2021, nung makita yo ket adda ti dakkel nga gap. Salamat kakabsat no maysa ka nga limasat iti daytoy nga 2021. Ket anya ti inaramid mo, nagtalig tayo iti Apo, ta isu na lang ti makakaya. Nga mga ibalaso kada tayo, iti daytoy nga 2021. Ket kastumet ti mapasamak no 2022. Kunana iti Proverbs kakabsat. Nuhan nyo nga makita adda ditoy, chapter 3 verse 5, ingana ti 6. Agtalig tayo kuma iti Apo. For 2021, para iti trabaho tayo, para iti pamilya tayo, para iti simbahan ngayan tayo, ado ti nagsasara nga simbahan, ado maten dagiti manglako ka, dagiti equipment da, dagiti amplifier da, tapno da pangbayad da ti simbahan, tawan maten ti mapmapanijay, ngem adalata ti wagas ti Apo kakabsat. Agyaman ten adalata ti Zoom, adalata ti Facebook, nga mabalin lata nga makapagsasabat tayo, ag-in-encourage tayo, tapno malampasan tayo kumaamin, manen daytoy 2021, nga nabaligi ken nabunga. Awan ti sabali, nga ramidan tayo ngam agtalek, ken ni Apo Diyos, ta isu na laing, ti nakaigam, iti masakbayan tayo. Ket daytoy kakabsat sakbay nga kararag tayo, ken dumngeg iti maysa nga kanta, ket isiguradom kumadaytoy kabsat, sakbay nga agkararag tayo, saludsudek ken kadaytoy nga tallo nga banag. Kabsat ken gayam, amaina nga ayatan. Isiguradom nga inawat mo ni Jesus ti biyag mo. John chapter 1 verse 12 ket naglawag. Dagiti laing nangawat ken Apo Jesus iti biyag na isuda ti inikan ti Apo iti kalintigan nga agbalin nga anak ni Apo Dios. Isuda ti adda ti right na nga agbalin nga anak ti Dios. Kayat nasawan nuhan mo nga pinastrik ti Apo ti biyag mo adda pay lang ti ruar. And He respect our decision. Ket respetaren ti Apo ti desisyon tayo. Adda ti will gamin ti tao, adda ti waya-waya ti Apo. Nuhan mo nga pastriken isuna, adda ti ruar. Revelation 3:20. Habang dingdinggen tayo ti sao ti Apo, ket kaslag tuk-tuk-tuk isuna, iti ruangan ti puso tayo. Kunana ijay, ni ilukat tayo, promise na nga umay ti biyag tayo, makipagyan kada tayo ti agnanayon. Markaan da tayo, ngagbalin nga anak na, tauray kasla iti baka, nga nailaok ti adu nga baka, no namarkaan ka ti Espiritu ti Apo, ket no umay dagiti angheles iti Matthew 24, iti panagsubli namanan, aam na dagiti rapture na, nga nasilan iti Espiritu Santo ti Apo, nga isuda dagiti anak ti Apo, nga may rapture nanto. Isiguradom kumakabsat, nga may saka, nga nangawat ken Apo Jesus ti biyag mo, itatta nga 2021 ti tsansa tayo no handa nga inaramid, haan pay nga naladaw. Datayo nga nangaramid, itultuloy tayo nga agkamatalek ken ni Apo Dios. May kadwa nga isiguradom kabsat ket isiguradom nga ammom, no, ammom nga agkararag iti Dios. No kunam nga Kristiyano ka, basaam ti
Matthew 26:41 kunana, ti espiritu ket nakasagana, ngam ti lasag ket nakapoy. Nakasagana ti Apo nga tumulong. Ngem ni himong an eti achor tao ket nalupoy. Isu nga masapul nga agkararag tayo tatta i-major tayo for 2021. So nga iti series ko ti Bible study for the whole month of January ket about iti panagkararag. Dayta iti importante nga ikastato yung amang biyag ti relasyon tayo ti Apo tahan tayo nga makita ngem di jay communion tayo ken kuana ti panagkararag tayo mapapigsa tayo tinaldaw-aldaw. Kunana ti Matthew 26:41 nakasagana ti espiritu kakabsa 24 hours. Ngem kunana nakapoy ti lasag. Narigat ti bumangon ti agsapa nga agkararag. Ammom nga man nakabalin ti kararag, isulang ti panglaban tayo ti kabusor. Ngem narigat ti agkararag. Kakabsat, i-revive tayo kuma ti prayer life tayo. Madaydayaw ti Apo. Every Wednesday kakabsat, adda prayer meeting mi nga pamilya. So nga dagiti adda prayer request na kakabsat, mabalin nga PM yung kanyak, isend nyo ti messenger ko, inay-nayon mi da kayo nga ikarkararag. Salamat kadagiti adu nga prayer request, ket salamat mat kadagiti sungsungbat ti Apo, nga in-text yu nga ni Apo Diyos, ket agar aramid ti milagro, iti biyag dagiti anak na. Salamat kadagiti naagasan, dagiti na-deliver, dagiti na-revive, dagiti nawayawayaan, kadagiti bisyo. Ni Apo Diyos laeng ti makabael, instrumento tayo laeng kakabsat. Ni Apo ti amin nga mapadayawan, taawan ti kabailan tayo, no awan iso na nga tumulong kada tayo. John 15:5. Laglagyan tayo, DJ kakabsat. Dagiti amin nga papastor, nga katrabahuan, amin ti dayaw, nga aramiden tayo, isubli tayo amin, iturong tayo amin ken ni Apo Diyos, taawan ti mabailan tayo, no awan ititulong ni Apo Diyos. Datayo lang ket instrumento ti Apo ket ti mangala ti amin nga dayaw, ket isu na laeng awan ti pulos mapan kada tayo. Ni Apo Diyos amin. So dijay ti maikadwa nga isigurado tayo kuma, ammu tayo nga agkararag. Ken ti makitalo, isigurado nga agtungtungpal ka ijay langit. Isigurado mangkel anti, kasin, nga didingig tatta, nga agtungpal ka ijay langit. Kaya't nasawan, aramidam dagiti bilbilin ti Apo, agkararag ka, agmisa ka, makiaten ka ti Bible study, tulungam ti biyag mo. Tapno di kasta, kat maisiguradom matulungam ti bagim. Da kayo nga napigsa ti signal na kakabsat, mabalin kayo at nga awisen. Makijoin iti Bible study tayo every Friday. Ti Canada time, iti malam, mabalin nga ibagayo no kayat yo. Isend ko kada kayo ti link. Taado da kiti makijoin, ijay daddo mga countries, ijay Saudi, ijay Hong Kong, ada kiti daddo mabalin nyo met nga isend, ibaga, mabalin ko isend jay link, mabalin nga makidingig kayo, iti every week, every Friday, nga Bible study tayo. Masapul tayo, nga agtungpal ijay langit, amin nga pamuspusan, kit aramidan tayo, si kakan ti pamilyam kuma, agtungpal tayo amin ti langit, ket tapno maaramid dagi jay, ipadas tayo nga surutan, di commandment ni Apo, di kunana ti Marcos 12, kunana to'y, verse 30 to 31, ayatam ti Apo ti amin nga panunot mo, ti amin nga riknam, ti amin nga pusum, ken ti amin nga kararwam, kas ano ka di nga aramiden tayo dayta. Ken ti maikadwa kunana, ayatam ti pada mga tao, kas ti panagayat mo ti bagim. Sinamarize ni Apo Jesus jay 10 commandments ti Exodus chapter 20. Iti duwa laeng, iti Marcos chapter 12. It is your horizontal life and diagonal life.
Ti panagayat mo ken ni Apo Dios, ti amin nga pusom, iti amin nga riknam, ti amin nga kararuam, ti amin nga pigsam. Ken ti panagayat mo, iti padam nga tao kasjay. Madaydayaw ni Apo Dios. Ket itatta, sakbay dumngeg tayo ti maysa nga kanta, na bendisyonan kakabsat, you are blessed to be a blessing. Apay nga natatakit si bibiyag tayo pa lang for 2021. Nabendisyonan tayo, dahito kumatipunto, ken aramidan tayo, iti dahito yung atawan. Nabendisyonan na, kuna tayo, ti bagi tayo, tapno agbalinak met nga bendisyon, ti dadduma. Umuna, ti pamilya tayo, ti katrabahuan tayo, anyaman nagitipatpat gen tayo ti biyag. Sapay kuma, tapno agbalin tayo, nga bendisyon kadagiti dadduma. Blessed to be a blessing. Madaydayaw ni Apo Diyos. Ket daytoy timaudi. Apay nga ta, agsubli tayo manen, the first nga saludsud ti tatay, mapantay tatta manen. Apay nga ta, Apo, nalasat ko, daytoy 2020. Kaya naikanak pa'y tibiyag for 2021. Amoy kakabsat makapatinag tiluwa. Dagiti everyday nga news. Adu tinatnatay ti daytoy nga COVID-19. Awan ti renespeto na daytoy nga pandemya. Nabaknang dakkel ti balay na, dakkel ti sweldo na, anyaman nga klase ti estado ti biag doktor nurse. Dinarapos na, nagdidalapusen na. Saan tayo talaga nga hawak ti biag tayo? Isu nga no sika, ket may saka nga grateful, agyamyaman, tamay saka nga nakalasat, saludsudem, iti biag mo tatta. Apo, apay, nga ta, tinlasa tak. At dapat ti misyon mo ti biyag ko. At dapat ti aramidek para ken ka. Dahil ta kumakit banag. Habang dingdingin tayo dito nga kanta, sa saludsudin tayo kumadayta nga saludsud. Ket kalpasan na, agkararag tayo nga sangapada. Ayaten nga kabsat, ti ima na. Nakasagana para kada tayo amin. Makikanta kayo kanya prayerfully. Kasdingdinggan tayo amin. Ti mensahe dahil ito yung kanta. Sa
kumaamin ay din nga kapsan. Ti iman ti Diyos ket nakasagana para ti tunggal maysa nga pamilya. Yaman ti pagkasasatan tayo kabailan ni Apo Diyos ngayon ti namnama. Dayaw ti Diyos, isutikan wa tayo, hindi ito yung 2021. So kumati kararag tayo amin kakaksan. Yaman tirigat ti biyag. Isutikan wa tayo. Aiten nga kakabsat, di sumaruno nga adalen tayo, no sumaruno kat maipanggap iti vaccine ken 666. Sapay kumatahan nyo nga mamis, kararag tayo. Madaydayaw nga Diyos, amami nga nailangitan. Salamat, Apo. Salamat. Gapo tamumi. Nga tunggal tao nga impalubos mo nga naglasat iti dayto nga 2020. Ngayon yan latyo mo Apo iti dayto barbaro nga tawan 2021. Ket saan Apo nga emless. Saan Apo Diyos nga tawan Apo nga masaysayang. Kararag mi kadi Apo nga iti daytoy nga impalubos mo nga pabyagan mi ket kadwami ko masika Apo. Kadwami Apo iti man nakabalin nga imam nga mangtaptapaya kada kami. Iti man nakabalin Apo nga sasaom nga iso ti manggayad iti biyag mi. Iti man nakabalin Apo nga kararag dagiti adu nga kakabsat nga namatiken ka agsasabat da Apo iti tangatang. Tapno Apo, ilisim ko ma, isalakam ko ma Apo, dagiti amin Apo Diyos nga agkamatalik ken umaasa ken ka. Kas kada kami nga dumdungag iti deto nga gundaway, ken nalpas Apo nga nag-adal ka di sa saom. Amumi Apo Diyos nga awan ti dadduma, kas imbaga ni David ti kararag na. Anya ti pangikabilak iti namnamak, saan Apo nga tao,
Saan nga ti anyaman nga banag, ngam ikabil ko tinamnamak ken ka. Apo Diyos, makipagkararagak ti tunggal pamilya nga nakakonektar tatta. Anyaman Apo Diyos dagiti pre-request da po nga aday ti imada. Dagitoy man Apo ket deliverance no anyaman ti panakabalod nga mapaspasamak ti pamilyada kadagiti apu ko da iti clan da Apo Diyos nga banag nga handang makaabante ken makapagserbiken ka. Ikararag me kadi Apo iti man nakabalin nga dara ni Apo Jesus. Ken ti man nakabalin nga nagan ni Apo Jesus nga taga Nazaret. Waya-wayaam kadi Apo dagiti amin nga binalod ti bisyo. Amin nga binalod ti nailubungan nga gartem daytoy nga biag. Palubusan da kami Apo Diyos kuma nga makipagna iti daytoy nga 2021 nga iti puso mikit na linis. Iti Apo biag mikit makaiayo iti sangwanam ama nga nasantuan. Makipagkararagak met kadagiti amin nga adda ti ospital, adda ti baludan, dagiti Apo Dios agsaksakit iti nga gundaway. Ikararag mi kadi Apo iti kinunam iti sasaom, by your stripe we are healed. Gapu iti panakasapsaplit mo iti cross ti Kalbaryo, inyeg na ti panakaagas iti bagimi. So kararag ko kumaapo nga awaten daday nga nalpas ng trabaho na po Jesus iti cross ti Kalbaryo para iti bagida, para iti pamilyada, kinayatende iti biyag, no adaman tagsasakit tapo nga gundaway, ipakitam Apo Diyos, nga sikakit man nakabalin ka idi kalman, ita ken ti agnanayon. No inaramid mo nakaskas daw iti tiyempo ni Jonah, iti tiyempo ni Daniel, iti tiyempo ni Paul. Apo Diyos, amuming hingga natatang agundaway, kabailam nga mga ramid, dagiti nakaskas daw, ken dagiti milagro nga banbanag, nga haan nga kaya ti tao, kadagiti agtalikken ka, madaydayaw itinagan mo. Salamat Apo ti pangaramidam, ket ti may katallo Apo nga chapter ti kararagmi ket dagiti kakabsat nga binalod ti buteng. Binalod Apo Dios iti gura wenno binalod ti unget. Dawaten makadi Apo nga i-release mo isuda iti dayta nga panakabalod in the mighty name of Jesus. Ammumi nga adu Apo ti mabutbuteng iti daytoy nga pandemya. Daytoy nga COVID Apo Dios. Ngem Apo si kalaing ti mabalin nga mangwaya-waya ken mangted Apo iti kirid ti pakinakem mi tapno malampasan mi kadi Apo dagitoy nga disease nga mabalin Apo nga makapektar iti panabiyag mi ken ti pamilya mi ken mangdadahil iti panabiyag mi. Apo nga man nakabalin ilisim kadi Apo dagiti amin nga ayatin nga kakabsat nga agtaltalik ken ka ken umaasa Apo Dios ken ka. Salamat ti pangaramidam ket uray pay dagiti dumanunan daytoy nga broadcast iti kalpasan na daytoy nga adal mi dawatik ti panangalukat mo ti parunot da ken puso da tapno awaten da kumaapo dagiti mensahem tapno maikanda kumaapo ti namnama maikanda iti kirid ti biag maikanda Apo ti direksyon iti biag iti daytoy nga 2021 nga amin kami kumaapo ket nabunga daytoy nga tawen kada kami amidst daytoy nga pandemic ken narigat nga sasaaden mi Apo because sika Apo ti pangkabilan mi tinamnama mi sika ti pangkabilan mi iti pamilya mi amin Apo Dios nga panagtalik ited mi ken ka taamumi nga adda ti planom nga nasaya at latta iti biag dagiti amin nga agtalik ken ka. I-claim mi Apo ti imbagam iti Jeremiah 29 verse 11. Nga kunam Apo ijay si kalaing tinakaam mo. Kadagiti na imbag nga planom kadagiti biyag mi. Banag nga mangted itinamnama mi ken may banag ti masakbayan mi saan nga mangdidigra kada kami. Salamat Apo Dios iti dayta nga karim nga no laglagipen mi ken panpadunutin mi. May kan kami Apo itinamnama ken agbyag Apo ti panagtangad mi, panagkararag mi, kan panangitalik mi, iti biyag mi ken ka. Apo nga man nakabalin, salamat Apo Diyos kadagiti amin nga nagdingag. Apo Diyos, salamat iti panang sabit mo ti amin nga kasapulan da. Salamat ti panang sagid mo Apo Diyos, anyaman ti kasapulan da Apo iti dito nga biyag. Dawatim ni kadi nga subtem Apo in your own special way in the name of Jesus. Awatin nyo ti panakaagas, kakabsat iti bagyo,
kas kunati Apo, imayak tapno mawayawayaan, dagiti nabalod, iti basol, imayak tapno, dagiti bulsik ket makakita, dagiti pilay ket makapagna, dagiti binalod, iti sipnget ket mawayawayaan. Awaten tayo amin dagita, ngayon naramid ti Apo, para iti biyag tayo. Tapno ti dayto nga 2021 kuma, tawen nga nabunga ken nabaligi, tani Apo Diyos ti kadwa tayo. Salamat Apo Diyos, dagita nga panaka-release iti panakaagas, panakawawaya, ken panakaisalakan. Isalakam ka di Apo, dagiti eten mi ti biyag, nga saan pay nga nangawat ken Apo Jesus. Tapno umay ti aldaw, into nagpatangtang ti kampana, agsasabat kami to iti presensyam, ket naragsak kami amin nga sangapada, kagdaydayaw iti man nakabalin nga nagan mo. Salamat Apo Diyos ti pangaramidam. Kukwam ti amin nga dayaw ti dayto nga aldaw. Salamat Apo iti naramid mo. Sapay kuma, taam amin kami, makita mi no anya ti punto, dayto biyag mi dito'y daga. Ket agserbi kami ken ka, habang adapay ti gundaway mi. Dinawat mi Apo amin dagitoy. Kapo iti nagan Jesus, nga anak mo kinapumi. Kunatayo amin. Ti amen and amen and amen. God bless you kakabsat. Kat no sumaruno, dahil ti adalen tayo, ikararag tayo, niya po Diyos kuma, isagana na amin, itibiyag tayo. Niya po Diyos, tibang benisyon kada kayo, ken ti pamilyayo, ay eten nga kakabsat, anyaman ti lugar, nga ayan nyo. Happy New Year and 2021 kada tayo amin. God bless you all.